Qilaatersorneq pillugu tusarnaagassiaq podcast immikkoortoq arferngat qulequtalik Qujanaq aallartippoq. Ullutsinni Kalaallit Nunaanni qilaatersornermi atugassarititaasut qanoq inissisimappat? Qilaatersornermi ilisimasat suuppat qanorlu atorneqarpat? Suut qilaatersortartut pingaartippaat suullu angorusuppaat? Qilaatersorneq qanoq atorneqarsinnaava qanorlu ineriartortinneqarsinnaava? Inuit qilaatersortarnerat decembarimi 2021-mi UNESCO-p kulturimik tigussaanngitsumik eriagisassatut nalunaarsorneqarnerata kingorna Kalaallit Nunaanni qilaatersorneq pillugu qanoq ineriartortoqarnera qilaatersortartuusugut Arne Marianne Nielsen aamma Nuka Alice Lund suleqatigiilluta qulaani apeqqutit akissutissarsiorlugit tusarnaagassianik arfinilinnik immikkoortortalinnik akunnerup affaanik sivisussusilinnik sapaatit akunneri allortarlugit saqqummertartussani arferngat aallartippoq. Qilaatersornermik ukiuni arlalinngortuni takutitsinermik pikkorissaanermillu misilittagaqarluarpugut ilisimasagullu siammasinnerusumik siaruarternissaat anguniarlugu tusarnaagassiaq suliaraarput. Immikkoortut tallimaanni qilaatersornermi unamminartitagut eqqartorpagut. Uani immikkoortumi kingulliugallartumi tusarnaagassialiornerput nalilersorparput. Tusarnaarluarisi. Messengerimik piumasaqaatitaqanngitsumik aallartittoq. Taannaqa suliaqalerpugut, suliaqalerpugut. Piumasaqaatitaqanngitsumik oqaluutilaarta. Sunarujussuaq anguarpua. Malunnaqaaq ilaa. Ilaannikkut soorlu immaqa eqqartueqateqarnani qilaatersornermi periutsinik. Immaqaluunniit eqqarsaatigiinnarnikuullugit oqaasinngorlugit tutsinnikuunagit inissiinerluni. Illit qanoq misigiviuk? Soorlu taanna oqaatigigiga eqqarsaatigineq ajorpara oqaatigissallugu imatoqqinnaaq. Atuinnartarpara. Taava uuma naapinnitsinni oqaasinngortittariaqakkat amerlasoorujorujussuupput. Ilimagiinnarsinnaannginnakku illit nalunngissagitit uanga periutsikka. Ilaa. Illuatungaanullu. Oqaatsit inugaanniittorpassuusarami ilaa periutsit. Taava oqaatsinut tutsissallugit. Ilaannikkut isumaqatigiileriasaartarpugut. Uannut aamma taava ilisarsilluta, pikkusulluta, sulluta. Inissittarlugit. Tamatta immikkut aallussisuulluta. Oqaatsinik taaguusersuleriaratsigit. Ilaanni nalunartarluni una nalunnginnerpaa, una naluaa. Ila imaattoqannginnami imaattarput. Ia, taannartaa soorlu maannakkut eqqartueqatigiinnitsinni immitsinnut ilinniaqatigiippugut. Kisianni taava aamma immitsinnut ilinniarpugut naapiutigaluta kisianni aamma paasileriasaarlutigut, sorpassuartigut aqqusaakkagut assigiittupilussuusut. Ilaatigullu assigiinngiffaarilutik. Sorpassuartigut periutsigut assigiipput. Aamma sorpassuartigut assigiinnatik. Ukua aallakaatitat tassa immiussinerit ingerlanerini killuisarnitsinni aamma soorlu oqaloqatigileraangat tiguartikkaangatta ilaanni sivisoorujorujussuanngortarluni taava piiaasariaqartarluta. Pilissavarput aamma ilaannikkut immaqa uagut killiffipput uaniittoq eqqartuinnalerlugit soorlu kikkut tamarmik nalunngikkaat. Ila uagutsinnut nalinginnaasunngornikuungaarmat. Taava aallakaatitassiap suliarinerini imaasisarluta. Una nassuiaasersornerusariaqarparput immaqaluunniit qilaatersortartup immaqaluunniit inngernermi aallussallip killiffimmini suli tassunga killinngitsoq paasisinnaanavianngilaa. Ila ingammik immikkoortumi pingaartitagut eqqartoratsigit taavalu angorusutagut eqqartoratsigit tassani killuingaatsiarpugut. Unamminalaarlutik taakkua. Uagut nalunngeriaratsigu taanna inngerut immaqa. Eqqartuinnalersinnaallutigut kisianni tusaaneqarnanilu misiginneqarnani oqallinnerput ingerlallualeraangat immitsinnullu paasillualeraangatta. Eqqartukkagut aamma itisoorujussuarmik periasaartaramik. Uu, paasinneqatigiinnerput aallaavigiinnarlugu oqalulertoortarluta. Taava tusarnaarnerani immiussaq. Eqqarsaatiginngitsoorlugu tusarnaartussaqartoq. Ia, immitsiunnuinnaq sammilluta. Ia. Tassa. Kisianni Iluaq. Uanga paasivara ukua aallakaatitassaat suliarinerini. Anguniakkagut assigiiffeqartorujussuusut. Taavalu pingaarnertut. Ataatsimoorfeqartariaqartugut. Periusissani. Imaanngitsoq tamatta inngernerit qilaatersortarnigut assigiilissasut. Taannaanngitsoq kisianni atugassarititagut pillugit illit uanga qilaatersortartoqatigullu allat, allallu tamakkuninnga aallusserusussasut atugassarititaanik ataatsimut illersuiffeqatigimmi, immaqa ataatsimut kaammattoqatigiiffimmi peqarnissaq pisariaqartoq. Taava siullermik eqqaagaluarpara haja namminersortuulluta aamma saniatigut aamma taakkua suliarissavagut. Taamaappasippoq. Taamaattariaqarpasippugut. Varna. Ja. Uanga ajorinngilara. Taava uterama nunatsinnut. Malugilerpara qilaatersornerinnarmiinngilaq taanna. Kiserliorneq. Sorpassuartigut kulturitsinnik soqutigisaqartut taamatut misigipput. Taava aamma soorlu episode arlaanni eqqartugarput. Qilaatersornerinnarmiinngilaq kattuffimmik amigaateqartugut. Pingaartitagut episode 3. Immikkoortut 3-mi eqqartorpagut taakku. Arlariinniipput. Taamaammat qanoq nuann' ataatsimoorfeqartuugutta ilinniarfimmik tamarmik eqqumiitsuliortut imaluunniit kulturitsinnut aallussisut tamarmik naapiffeqarsinnaalluta. Varnap nittartagarivaa w5.naggat.org. Apple Musicimi Spotifymilu nipilersuusiai blueserpalaartut Varna Marianne Nielsen ujarlugu nassaarineqarsinnaapput kiisalu inngerutit elektroniskimik nipilersornertallit varna.gl ujarlugu tusarnaarneqarsinnaallutik. Instagramimi varna.gl ujarlugu malinnaavigineqarsinnaavoq. Ilikkagaqarsuataarpunga aamma uuma ingerlanerani. Nittarsaassisarnigut Instagramikkut taakkua videoqqat. Pillugit, pillugit. Googlerlunga, YouTube qassit isiginnaarlugit, ilikkagaqarlunga, piginnaasaqalerlunga. Eqiagisalernikuugaluarakkit ila makkua videoliornerit tamakkua qanoq iliortarami. Ilinniarnissaa eqiagalugu. Massakkut taava ilikkartariaqarlugit. Illillu misilittagaqareerlutit. Ilikkagaqarfigersuataarpakkit aamma illit. Aamma. Soorlu ukiut marluk sinnilaarlugit namminersoreerlunga namminerpiaq kisima sulisarnikuullunga. Suleqateqarluni aamma nukiit allat atornartartut peqqinnarpasippoq uannut namminissarsiorpallaannginnissara. Ila kisimi suliinnalerluni aamma nammineq isuma malikkusuinnarsisarami. Usimaannaami aamma suleqateqarluni, kivitseqatigiilluni angusaqartoqarsinnaavoq, taavalu tungaanut aamma inissaqartitsineq pisariaqarluni. Inissaqartinneqarnissamillu oqarnissaq pisariaqarluni. Ia, uanga aamma taanna ilumoortussaq taannaqqinnaaq. Uanga taava illuatungaanut. Uanga aallakaatitassiornerit imagittut sianigisaqarfigivallaanngilakka. Taava iluarsuarluni toqqissisimasinnaalluni imatut immiussivugut kisianni nalunngilarput aaqqissoriaannaallutigut. Aamma pingaartikkakku uanga suleqatigiissutigaarput tamaaviat. Ila. Tamaaviat. Qinnuteqaqatigiippugut, soqatigiippugut, eqqartugassagut oqaluuserivagut, taava aallakaatitassiat siulliit immiunnikuugatsigit Sisimiuni. Poorskip nalaani illit taamani Arctic Soundsimiittutit. Taava tassani immitsinnut isigisinnaagatta, immitsinnut qalleraappallaanngilagut. Aallakaatitassiat siulliit. Ja. Immikkoortoq 1, immikkoortoq 2. Ja. Sisimiuni immiussagut. Suli Islandimi najugaqarallaravit. Taava immikkoortut pingajuat sisamaallu. Pingaartitagut angorusutagullu. Uanga Sisimiuniittunga, illit maani Nuummiittutit internettikkut atassuteqarluta immiussivugut. Aamma taanna malunnarpoq nipaanut. Ila siullermik nipaa pitsaarsuataariarluni. Taava uanga nipinik suliaqartartuullunga illillu videoliornermi aamma nipinik. Narrunangajaavittarluni ilaannikkut nipaa. Kisianni aalajangiinnarpoq naamik pingaarneruvoq, oqariartuutitaa pingaarneruvoq. Taava ajunngilaq taamaassaaq. Nipigissarsinnaanissaa tamaat nipigissariarlugu. Taava ukua immikkoortut kingulliit marluk aamma akileriilluta issiaqatigiilluta tussimanerulluta. Immiuppagut. Taavalu isumaqatigeeqqissaartarluta suut piissavagut, suut ilaatissavagut. Ilaannikkut forhandlilaartarluta. Una nuannertigisoq ilaanniarli. Ilaannikkut imminut soorlu nammineq nipitut tusarlugu immiussaq killorlugu perroornalaartarami imminut tusaalluni. Aamma una soorlu ataqatigiissaarnissaat ilaat eqqartukkagut ilaanni sumorsuaq pisittaratsigit ilaanni ikunnaliinnaleraangatta illaqqajaaginnavileraangatta aamma. Nuannersuarluni. Uaniippunga paasineqatigiissinnaalluta assigiinngiffitsinni, assigiiffitsinni, ineriartornitsinni. Uanga iluarsuarpara. Tatigeqatigiissinnaalluta, eqqartorsinnaallutigit suulluunniit, uaguusinnaalluta ilivitsumik. Ilaa. Nammineq oqaatsigut atorlugit. Tulluarsartariaqarnata. Ja. Mikrofoni qamikkaangat taama oqallittaqaaq. Taava aamma ilaa unnerlulaartarluta misigisimasatsinnik. Ilaa taanna itisuumik paaseqatigiissinnaaneq. Iluaq. Naak inuttut immitsinnut nalunnginnikuuvoq qilaatersortarneq aallaavigalugu ilaa. Naapikkaangatta katuarpalaamik immaqaluunniit arlaannik pisoqartoq ataatsimoorfimmi. Kisianni oqaloqatigiittarnikuunata imatut. Ukunani aallakaatitassiani ilissi tusarnaartusi imaattuuvusi. Uppernarsaasuuvusi. Varnalu kammagiilernitsinni. Ilaa. Qaninnerulernitsinni. Ia. Ilumuuvissumik. Soorlu uanga angerlarsimaffinniikkatta Sisimiuni taakku immiussasiullu. Ernikka naapippat. Aamma uanga illit qitornatit naapippakka. Atassuteqatigiilerneq alla pilerpoq. Pilernera pikkunaq. Nuanneq. Isumaqaq aamma. Allaat takorloorsimanagu oqaloqatigiinnitsiannguaq uungarujussuaq killissaaq. Allaat, sunatoruna tullinnguulli. Ilaa nangeqqikkusunnaqaat ukua. Allat aamma ilanngukkusunnat. Nalunagu uagut aatsaat innaarinnguaq immikkoorpugut taamatut suliaqarluta. Maannakkut immikkoortorpassuaqarpugut tassa nunatsinni. Qanortoq ukua taakkua maanga ineeqqamut qaaqqutigit una ineerinnguaq tamatsinnuulerluni. Nukap nittartagaa w.digidi.dk-mi atia ujarlugu nassaarineqarsinnaavoq. Facebookimi marlunnik qupperneqarpoq tassaasut Siarnaq aamma Inngerutigut Our Songs. Apple Musicimi Spotifymilu Nuka Alice ujarlugu inngerusiai ingioqatigiilluni tusarnaagassianngortitat atia allallugu nassaarineqarsinnaapput. Instagramimi Nuka Alice ujarlugu aamma malinnaavigineqarsinnaavoq. Malugeqaara una uanga soorlu ilaannikkut illit nassuiaagaangavit, eqqartuigaangavilluunniit. Nå, tassa taanna uanga oqaasertaleruminaatsinnikuusara qamuuna misiginikuullugu kisianni nalunikuullugu qanoq oqaasertalissanerlugu. Taava tulluni oqaatsitut qamani eqqarsaatsinni. Iluu. Ja. What? Soorlu misigis- Taamali uanga oqaatsini. Misigisimasarpunga oqaatsit. Soorlu killilersuingaatsiartartut. Misigisat taakkua. Qanoq nassuiaruk uanga paaserusoqara. Soorlu unaluunniit oqaatigivat. Inngerutit tassaapput inuunermik oqaluttuat. Inuup arlaat misigisaqarsimavoq, misigisanilu tutsikkusussimavaa inngerutinngorlugu. Taanna uanga nassuiaaruminaatsittarnikuuakka inngerutit soorpiarpat. Eqqaavara ila inngerut, uannut imaattarami inngerut tassaavoq misigissusermik anititsineq nipi atorlugu. Kisianni nalunagu tassanngaanniit anginerusoq. Ila naammanngitsoq taamatut nassuiaaneq. Taava illit taamatut nassuiaaninni imartunerulerluni. Uanga aamma oqaasinngorsinnaanerani. Ja, inuunermi oqaluttuaq. Inuk ilivitsoq aallaavigalugu misigissuseq oqaluttuaq niperujoornerlu. Anersaaq tassami maaniinnitsinni uumassusilimmut nassuiaataavoq, ila suna tamaat uumassusilimmut atassuseqarami inngerut. Ersarinnerulerluni uanga oqaloqatigininni taanna. Qujanaqaaq eqqarsaatigini ajukkat. Neriuppunga aamma arlaannut ilinnut. Nå, soorlu taamatut. Imatut naapinnerput uannut taamaappoq soorlu. Kikkorparparpassuuvugut immikkut sulerujoortut. Imaaliallakkutta sumorujussuarmik peqatigiissinnaalluta. Nalunngikkaluarpara taanna. Kisianni soorlu inisseqqittoq qanoq pisariaqartiginersoq taanna imminut eqqaasissutigiuartarnissaa. Taamaammat UNESCO-mulluunniit qaaqqusaagama imaappunga kikkut arlaat oqaasissaqarpat. Ila Facebookikkut aperivutit. Ja. Messengerikkut allaffigivatsigut. Ja. Kikkut arlaat sunilluunniit arlaat taava periarfissaalluni uanga killilersussanngilara suna pillugu eqqartuissanertutit. Kisianni tassa illit aallaaviit. Taava inuit namminneq aallaaviat ammasumik apeqqutaammat sorpassuit apuussorneqarput, taava eqqaaseqqinneqarlunga. Eqqartukkagut. Taava allanut aamma atuupput. Allanik aamma atuupput taakkua. Taamaammat imatut misigivunga aallartereeratta. Qanortoruna ukua makkorpassuit allat ilanngussinnaavagut. Marluinnaalluta ima misigisinnaagutta. Qanoq amerlanerusuugutta. Qanorlu sunamita puttutissagaluarpa. Sunamita pinnguassagaluarpa ila. Uanga aamma soorlu sammisaqartitsileraangama. Siullermik sammisaqartitsisaqaartalerama, oqalugiaqqaartaleramalu. Suna tamaat allattorlugu pilersaarusiortarnera. Una eqqartoreerukku, taava tullinnguullugu una eqqartussavara, tullinnguullugu una eqqartussavara. Pilersaarusioqqissaarlugu ingerlasarnikuugaluarpunga. Massakkut apeqqutaasarput kikkut sammisaqartilerpakka. Ilisaritinnitsinni taanna malugisinnaassusera atorluarlugu. Okay. Una ima aperippat, immaqaluunniit ima nassuiaappat. Aperisarakkit aamma nassuiaareeraangama uannut imaappoq, imaappoq. Qanoq illit paasiviuk? Taava taakkua akissutaat malillugu. Okay, taava paasisarpara qanoq taassuma paasisinnaasaani immaqaluunniit qanoq naapigiarsinnaavara uteqattaartuusarami inakii taanna ingerlaarluni. Aqanertoornassuiarpara. Ja, paasinarpoq. Apeqqutaalluni kikkuunersut qanorlu qisuariarnersut. Sammisaqartitsineq taava sangusarpoq peqataasut qisuariarnerat aallaavigalugu. Pilersaarusiorsinnaajunnaarlugu. Siullermik pilersaarusiortarnikuullugu. Taava pilersaarutiga malinniaruttorlugu peqataasut allamut saatimmagu. Taava imaanniaraluarpunga taava pilersaarusiorneq iperaannarlugu. Ja. Qanoq atorlugu. Malugisinnaassusarlu atorneruleraluttuinnarlugu. Ja. Tatigiinnarlugu. Tatigiinnarlugu. Qamuuna misigissuseq. Taavalu malugisinnaannissuseq. Taanna atassuteqarnermi inoqatinnut maluginnissinnaassuseq Aallaavigalugu ila qilaatersorneq inngerneq atortarlugu kimittoraluttuinnartutut ikkami ilaatinngikkaangakkulu ilivitsuunngitsutut misigisarlunga. Ja. Qilaatersortartutut ineriartorneq tassaniissuataarluni. Taannarpiaq paasivara meeraallungali malittuarsimallugu. Kisianni nassuiaruminaatillugu taqqannaana suna taqqanneqartuaannarlunilu. Maleqqusaavissortoq. Taava aatsaat kingumut qivialaalertalerama, ataqatigiingaarama ukua. Taava imaattalerlunga. Taamaariasaartarami kimittorseriivilluni. Avatangiisikka imaattaraluartut. Taava kisianni uanga taanna tusaasariaqarlugu, malittariaqarlugu, taamaalisariaqarlunga. Allaat Islandimi nuukkatta taamaalluni. Qaammatit pingasut iluanni paasivara qilaatersorneq pillugu misissuisinnaallunga tassunga aallarsinnaallunga qaammatit pingasut iluanni nuuppugut. Inuuneq tupinnaqaaq aamma Tasiilamut nuuttarnikka taamaannikuupput. Immaqa qilaatersortarnerup tamarmik kattukkamigit taakkua. Taavalu ersaarissisorujussuanngorluni sooq tassunga pinertunga. Taava ujaasisariaarullutit. Maliinnarsinnaanngorlugu. Sutigut tamatigut. Taava Islandimi misissuininni assut malugigakku siunnersuisoqarlunga Amerikkarmiumik. Taassuma periuserisartagai. Uannut tulluutinngivissi. Tassalu taanna supervisoreeralugu. Taava unittoortutut misigeriarlunga unittuupiluttutut taava immaqa kukkusumik toqqaasimavoq. Taava qanartaa nej. Taamaakkusunnikuuvugut qangali kukkunerunngilaq taanna. Periuseruna illit periuserisat atortariaqarit. Taavalu uanga periuserisara uumanngaanniit ukiut 20 misilittagalissuup periusaanik uanga aatsaat misilerneqartuullunga. Aatsaat misililerlugu uaniillunga filmiliuleruma manuskriptiliornikuunngilanga. Taavamigooq qanoq. Taava uanga imaallunga takorloornikuuvara una. Assi una aallartinnera takorloornikuuvara nuna qulaavaarlugu. Taava assiliaq sangunerani qummut sangunerani qaqqarsuit naasuliartarfiup tungaanut iliveqarfik qulaallugu. Taanna siuliut siulikka aallartissutigalugu. Taavalu misigalugu tusaasinnaallugu nipi eqqissisimasoq, inngerut eqqissisimasoq kisianni kimittooq nipaqartoq pinerpaaq. Taakkua ersaarittorujussuullutik. Assilissatut takullugu. Tassa takorluukkatut tassani aallartissaanga tassani, taava illoqarfinnut allappunga. Tiguaga imatut, imatut, imatut. Mobiilikkut immiartorfik qulaavaaginnarlugu imatut assilillugu. Imatut uanngaanniit aallartittumik tasamungaraallaa imaattorsinnaavit. Filmiliorsinnaavit. Piffissaqaluarmat imaattorumaarpunga. Nassiukkamiulliuna. Plum. Taava tassanngaanniit. Qamuuna malugisaqarnikuuvunga, aap. Oqaasertalersunngikkaluarlugu takusinnaavara oqaluttuaq. Qanorpiaanerpa soorlu aalajangersimaffarinngilaq. Imatut oqareerpat imatut, imatut, imatut taamatuunngitsoq. Taava taanna qannartara maliinnaavillugu pivunga. Assiliamiit assiliamut. Nipimiit nipimut. Assiliamiit assiliamut. Taamaalina. Naammassikasippara taamatut. Ajornaquteqanngilaq. Ooqqik. Siullermik artornartorujussuartut inissinneqartoq, inornartupilupilorujussuaq. Aatsaat taava ukiut 20 qaangiuppat naammassissaa taamatut misilertagaqortuutigisariaqassaaq. Ooqqik. Taanna taqqannartara maliinnarlugu. Killuilerama. Ajoraluannga. Taava inisseqqiinnarpoq una. Taqqannaq maliinnaavillugu ajoquteqanngilaq. Uunga tassa taanna periuserput. Annikinnerunngilaq. Oqaluttuarluunniit kimittuneruliinnassaaq imminut unneqqariffigilluni, imminut aallaavigaluni pigaanni. Tassa taanna ilivitsutut misigileraangatta misigisartagarput. Imminut unneqqariffigineq, imminut aallaavigaluni peqataaneq. Ukualu aamma taama suliaralutik. Ija. Ila. Taamaaginnarsinnaalluta. Ija. Aallakaatitassiat arfinillit. Takkuttussaq takkukkumaarmat tatigiinnarlugu. Immiussivugut juulip 11-ani. Massakkut immikkoortoq kingulleq immiupparput ulloq taanna. Taava takusinnaavarput uani Qilaat podcast immikkoortoq siulleq 75-eriarluni tusarnaarneqarsimavoq. Kingullermik takuakku 50-iuvoq. Sapaatip akunnera siuliani. Taava immikkoortoq to suliagut 35-eriarluni tusarnaarneqarsimavoq. Annikinnerulaarsimavoq. Affaa. Ija. Kisianni aamma immikkoortoq siulleq siulliugami. Taava immikkoortoq pingajuat 10-ileriarluni tusarnaarneqarsimavoq. Sapaatiummat saqqummerpoq. Nå, ija. Ataasinngormat marluinnaat tusarnaarsimavaat. Taava massakkut sisamanngormat 11 tusarnaarsimavaat. Aamma inuit naapikkaangakkit oqartarami: Aa, tusarnaassamaarpara. Ija. Toqqorpara, tusarnaarumaarpara. Taava ilaa oqartarput: Kaa, pikkunaq. Aa, soorlu inimeeqatigiinnarlusi. Ataaseq oqaluttuarpoq. Timmisartumiilluni tusarnaarsimagamiuk. Illaqataalerunigooq. Kisianni soorlu uterfigineqannginnama iluamik. Tassami. Paruarneqanngilaq. Aamma uanga soorlu malugalugu podcasterpassuaqarpoq kisianni taamatut torrammik isumassarsisimanngilagut. Aallakaatitassiassarpassuaqarami. Taamaammat qujanaq illit tusarnaarsimagukku. Tusarnaartutit. Ilumut. Ja. Qujanaq ujartorsimagakku. Qujanarlu malinnaavigigatsigut. Soqutiginarsimammallu ilinnut tusarnaassallugu. Ja. Qujarusuppunga suleqatigiinnitsinnut. Suleqatigiikkatta taamatut angusaqarpugut. Soorunami aamma tusarnaartunut qujanarujussuaq. Assut nuannarivara taamatut suleqatigalutit. Taavalu aamma nuannersimavoq. Kamagiileratta taamatut ilaa. Immitsinnut attaveqaqatigiiginnarsinnaalluta sukkulluunniit. Kiserliortutut misigineq, kisimiittutut misigineq. Qangattarpoq, tammarpoq. Filmiliorninni aamma taamatut misigisarpunga. Apersorassi. Kisianni tassani ataatsimiikkuttooriarluta tamatta. Taava takkuteqqeriasaartarpugut kiserliorneq, imaluunniit kisimiittutut. Aammami kisimiittutut, kisimiilluni suliaqarluni taamatut ilaatigut misinnartarami. Kisianni taava nuannerluni taamaaleqqeriasaaratta, kisimiikkunnaariasaaratta. Ataatsimut naapiffeqatigeqqilaarluta pikkueqqinnaakkatsinni tamatta ilaa. Taanna sumersuaq pisinnaalluta. Qujanaq tusarnaarsimagassi, qujanaq malinnaavigisimagutsigut. Neriuppunga ilissi aamma arlaannik qamani tuuteqarussi qalaartumik imaluunniit tatigalugu malikkumaarissi. Taava sumiluunniit sassartugut takussagaluarutsigut. Inngerup atugarput ilisarigussiuk ingiorisigut. Ilisarinngikkaluarussiuunniit ingerlaannga siulleq kaaviiaarneq tullianut ilanngutiinnarlusi. Qangattarsaaq, angai, angai, qangattarsartigut, angai, angai, imaqajaja. Imaqajaja. Taamaasilluta Qilaat podcast immikkoortut arfernat kingulliugallartorlu naammassivarput. Nutaanik suliaqaqqissagutta avammut suaarutigiumaaratsigit malinnaaviginiarisigut. Tusarnaagassiaq una Kalaallit Nunaanni Eqqumiitsuliornermit Aningaasaateqarfianit kiisalu Tips aamma Lottomiit aningaasaliissutit siunertanut tamanut iluaqutaasussanut pulje C-miit aningaasalersorneqarput. Qujanaq tusarnaaravit. Born in my heart, ancient song. It comes from a place on the sea. I know about a man on a boat. He was hunting to feed family. And something came suddenly. A sound like a drum sinking to. Take the oars for a wind. The song coming from white and blue. Roaring the boat with drum song. But coming closer, he saw they were singing a magical song. 'Cause their boats were shining on the sea, above the ocean in air, driven up by the song.